Биз бусагъатда Учкулан элге келдик. Уллу Къарачайда, Уллу Къарачай деб къайсыды? Къарт-Джурт, Учкулан, Хурзук. Уллу Къарачайгъа кирген элле. Уллу Къарачайны Къарачай этген ол юч элди. Орта эллери арлакъда да барды, Махар деб, башха, Дуутич деб. Уллу Къарачай ма бу юч орта эллери. Биз бусагъатда сюелген джерибиз, ма бу оюлуб тургъан ташла, ма былай узунлугъун бусагъатда ёлчеледим, 9 метр болду, 9. Былайлыгъы да бир 6 метр болур. Ма бу юйню, юй тюбню башчы хаджи, бизни юзюгюбюзню тамадаларыны бир башчысы, башчы хаджи болгъан. Ол салгъан юй тюбдю, муну башы юй болгъанды, агъачдан ишленнген. Биз Азиягъа кетгенликде кюйдюргенле немеле, былайгъа келген адамла, гюрджюле. Андан келгенле барысы да, Харун болсун, Салим болсун, Герий болсун, Смайыл, ма Джашарны атасы, сени къарт атанг, ала барысы да ма бу юйде, ма бу юй орнунда, былайда туугъанла барысы да. Ма бу арбаз, арбазлары болгъан джер. Арлакъчыгъын пичен баш этген болурла малларына, къышха мал аш болурча. Так что ма туура историясы ма бу денди. Къалгъаны аланы историяларында ма бу ташлала. Муну 91-чи джылда Тамбийлары джыйылыу болгъан эди. Сагъат алайгъа да барлыкъбыз, Тамбийланы тийрелери деген, ма ол бетлеле алайда, алайда джашагъанла. Тамбийланы бютеу барысы да. Алайда джыйылыу болгъанлыкъда, Смайыл да келген эди Америкадан. Мени атам болуб барысы да, юйюбюзню бир табайыкъ деб, излей-излей келиб, ма буду, буду деб. Болгъан тюрленнгенди ол замандан бери. Ала джашагъандан бери. Былайда эл болгъан, энди эл джокъ. Аджаша-аджаша келдиле да, ма бу терекни кёрдюле. Ма бу терекди деб. Муну бла ангыладыла. Ма юйюбюз, ма арбазыбыз деб, ма бу терекни Смайылны анасы, бизни къарт анабыз. Смайылны анасы салгъан ма бу терекни. Ма бу терек бла арбазларын, юй орунларын алай табылды. Бу терекге бир 100, 120, ол тёгерекде. Тамам киши да билаллыкъ тюлдю, аллай бир джыл болгъан терекди бу. Энди къарт болгъан, къуу болуб барад, ма сау болсун Ахмат хаджи. Былайда энди Тамбийланы тийресинде, Тамбийладан ол къалгъан къуру. Къараб турад. Энди мундан уллу хайыр алыб немелери джокъду. История терек болгъаны ючюн тиймей турала мунга. Къарт болгъан зат, энтда келген болса, кёреме деген деб, только ма история ючюн турад ма бу терек. Эски тереклени бири энди. Келгенден ары биз да бирер алмачыкъ къабайыкъ. Къарт анабызны анасы салгъан терекден биз да къаба кетейик. Келгенден ары. Биз да кюн сайын келиб туралмайбыз былайгъа. Эй Аллах, сыйлы Аллах, рахматлы Аллах, кечиучю Аллах. Сенден тилейбиз, сенден сакълайбыз болсун. Хасби Аллаху ва ниъмал вакил. Былайгъа да джатхан, эй Аллах, муъминлени, муслимлени, эй Аллах, аталаны, аналаны, эгеч-къарнашланы, джууукъну, тенгни, келин болсун, киеу болсун, не тюрлю былайда джер анасында джатхан муъминлени, эй Аллах, сен кеч. Ахыратларын хайырлы, файдалы эт, иншаллах. Сыйлы джандетледе кимле орун табыб зауукъланнган эсе, алагъа нёгер эт. Эй Аллах, биз да барлыкъбыз, сюелликбиз къыямат кюн аллынгда. Иманыбыз бла, эй Аллах, барыб, кесинги разылыгъынгы табыб, сыйлы джандетледе, ала да, биз да орун табыб, сени разылыгъынг бла сыйлы джандетледе орунлу болургъа сен насыб бер. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. برحمتك أرحم الراحمين. برحمتك أرحم الراحمين. برحمتك أرحم الراحمين. آمين. الحمد لله. Къарачайда ма биз тургъан джерге Кюнбет дейле. Ма бу Учкулан сууду бу. Учкулан сууну бери джаны Кюнбетди былайы. Кюн тийсе, биринчи былайгъа тиеди. Къыш къуру да кюн тийиб турады. Ары джанына, ма ол чегет бауургъа, затха кюн тиймей къалады. Ма ары джанында Биджилери бла Бостанлары туралла. Алайгъа кюн кеч тиеди. Былайны игиси кюн эртде тийгени. Кюнбетде, айтыргъа, тукъумла, ма алайда башласанг, ары джандан бери Эркенланы. Эркенланы баш джаны бла бери джанына былай Байчоралары. Байчораланы тюбюнде ма алайда, ма, къызыл къанджал баш юйле да туралла, Долалары. Долаланы бери джанында Текелары. Текеладан сора ма биз сюелиб тургъан джер, ма ол къулакъчыкъла, ма алайда сызгъан арасы Тамбийлары. Тамбийланы огъары джанларында Семенлары. Семенларыдан ёргерек Шыдакълары. Шыдакъладан ёрге Паттылары. Сора андан аз иги арлакъыракъ барсанг, Кюнбетчиле Каппушлары бла бошалады алайы. Сора ма бери джанында алайда Айбазлары, Шаманлары, Оруслары, къайдам, Шайлилары, ёргеден ёрге барыб барсанг, Салпагъарлары, Кечерукълары, андан сора Мамчулары, Лайпанлары, алай-алай тукъумла бир-бири ызындан ары Учкуланчылада джайылыныб барады. Айтыргъа, ма келе-келе да айтхан эм, ары джанында. Ма былайдан къарасанг, Джанибеклери, Джанибеклени ары джанларында Къочхарлары, Къочхарланы ары джанларында, тюблеринде Кипкелары, Кипкеладан арлакъыракъ Аджилары, Аджиладан ёргерек барсанг, Байрамкъуллары, андан да, къайдам, Къайытлары, Къубалары, Кубаевла. Ала, андан сора унутуб арада Акъбайлары алайда, ол чегетни тюбюнде, мен унутуб, Алботлары болгъанды алайда дагъыда. Ма алай эсиме келгенича неме этдим. Сора ол заманда ма ары джанында Чотчаларыла, бусагъатда Учкуланнга саналыб турады. Ол заманда ол Хурзукга саналгъанды. Ол сууну ары джаны болуб, ары джаны бла ёрге, айтыргъа, Хурзук кетди. Сора бери джаны бла да ма алайда Салпагъарлары бардыла. Салпагъарлары бир эки-юч джерде да бардыла. Ол Салпагъарлары, къайдам, андан ары джанына Хубийлары, алайда дагъыда Ёзденлары, алай-алай тийреле, ала къарт-джутчула болгъанла. Тау миллетлени ичинде, айтыргъа, ма бизге, Къарачайгъа, Малкъаргъа хоншу болуб джашагъанланы ичинде, тарихи Къарачайны, Малкъарны бек уллуду. Асыры уллу болгъандан башха миллетле бизде болгъан затланы, огъай, ала бизникилелле деб, бизде джюрюген адетибиз болсун, тил байлыгъыбыз, мюлк байлыгъыбызны иги затла бары бизден чыкъгъанла деб, аллай сёзлери барды. Ол алай тюйюлдю, аланы да болгъанды, хар миллетни да болад байлыгъы, только кесиникича. Сёзден, ма бу тау миллетледе кесини аты болгъан, ити болгъан, эчкиси болгъан, къою болгъан къарачай атны джюрютген башхалары джокъду. Не бла десенг, алыб къарагъан заманда, биз миллетибизни Къазахстаннга, Средняя Азиягъа кёчюрюлген заманда, ма бу тил байлыгъыбызны да, эпосубузну да кеслерине джазыб, башха миллетле, ол бизде болгъанды деб, алай деб тургъан этгендиле. Амма бусагъатда бизни тарихчилерибиз аны, ол бизники болгъанын чыгъарадыла. Бусагъатчыкъда алгъа заманда джунчуб бир кесек, тарихчилерибиз болмагъаны ючюн, алимлерибиз аз болгъаны ючюн, бизникилени окъургъа къоймагъанлары ючюн, сёзден, аны себебли бир кесек джунчуб тургъан заманыбыз да болгъанды. А бусагъатчыкъда бек кёб затыбыз къайтыб барады. Бек ышанама, мындан ары да терен. Кишиники бизге керек тюйюлдю. Бизни миллет аллай миллетди. Мен студент болуб окъугъан заманымда да мен ол миллетибизде ариу затла не зат бардыла, къаллай оюулары барды, къаллай тартыулары барды, къаллай культуралары барды деб излеген заманымда, къарт анама келиб соргъанымда, къарт анам айтхан этген эди, мен кёргюзтгенледе: «Ма бу черкес оюуду, ма бу ногъай оюуду, ма бу къарачай оюуду», — деб. Сёзден, бизде ол заманда кийген чарыкъларын кеслериники болмагъанны да, «Ма бу черкес чарыкъды», — деб, Башханыкъын кесине да къошмай къаллай, кесиникин да башхагъа берирге да излемейин, алай таза тутхандыла. А бусагъатда ариу затны кёрселе, хар миллет, бу меникиди, бу меникиди деп, бизни миллетникиди деп, ётюрюкню айтып, бир кесек адамланы аджашдыргъан этелле тюзлюкден. Аны себепли аланы да барды, байлыгъы болмагъан миллет джокъду. Башханыкъын алып, бу меникиди дерге джарамайды ансы. Алай, ма, кёресиз, ма ол алайдагъы къалада. Ол да, сёзден, андан къарап билип тургъандыла. Элде къуугъун салсала, къайдам, чабыуул болса элге, мал сюргенле, ол заманда бир миллет бир миллетге чабып, аллай зат болса, бир-бирлерине хапар билдирирге алайдан къарап тургъанла хаман элден. Не болду алайда? Тютюн чыкъдымы, чыкъмадымы? Чыкъмады, ариу джашауда джашайдыла, чыкъды эсе, къуугъун кирди деп. Ма аллай затлары кёпдюле. Мен тарихчи тюйюлме, ёнге, бусагъатда, шукур Аллахха, тарихчиле бла да танышма, алай этген затлагъа да къууаннган да этеме. Кёп затыбыз къайтып барады, Аллах айтса, хар не да орнун табарыкъды. Айтыргъа, Къарачайны къадау ташы миллетибизге магъанасы уллу болгъанды. Миллетибиз азыракъ болгъанды мында джашагъан заманларында. Сора былайы чекча болгъанды. Ол къадау ташдан бери ташны кесини да аллай кючю барды, ол да иерик тюйюлдю деп. Сора хар адамгъа да былай кеслерин ийнанмакълыкъларын да кёп этип, къадау ташдан бери ариу къырылып къалсакъ да, кишини джерибизге иерик тюлбюз деп, ол джуртну сюйгенлерин, къалайгъа дери, ма мындан ары уже, былайдан ары ийселе, къайдам, сауут бла келгенни, къонакъгъа келмейин, къазауат этерге келгенни иймез ючюннге, ма мынга къадау таш дегенле. Къадау ташха хар юйню да болгъан къадауу, хар арбазны да болгъан къадауу, бу миллетни къадау ташыды. Айтыргъа, ма Къобан ёзен къаты бла Къобан барады, Къобан Шимал Кавказны эки уллу, уллу, уллу суулары барды. Бири Къобан, бири да Терек. Терек Каспийский неме тенгизге тюшеди, бу да Къара тенгизге барады. Айтыргъа, ма былайда кёресиз да, келип, туристле келип, къарап, ёзенни да кёрюп, быланы да къарап алай къайталла. Айтыргъа, бусагъатчыкъда джангурла джаууп, бир кесек мутхуз келеди. Ол топуракъны, къумну джууп алай бара турады. Уллу сууду.